bék lé neupeungeut rakyat, bék lé neupeubangai rakyat, neupeucarông rakyat. Nyoe keuh lewat peumeurintahan nyang jipeucarông. Nyoe piléh uroe nyoe na dua boh kandidat. Toh meunurot pikeran droe nyang mungken akan göt ukeue, nyoe neupiléh. Uroe nyoe lôn kupeugah piléh 01 mantong. Nyan na perubahan. Nyan akan na harapan. Nyoe tapiléh 02 ka lheueh lôn peugah, nyan hana mungken. Nyoe nyang lôn peugah, sayang rakyat Teungku. Bék nyang sambot deka-deka ureuëng luwa, luwa nanggroe, ureuëng-ureuëng deuk mandum. Akhé jih meucre deungon inong. Aneuk teulantar. Keureuja han tem lé. Ka na peutamong ideologi Aceh Merdeka, paham-paham menyesatkan. Nyoe lôn peutrang bak ureuëng droe. Nyoe teungoh lôn udeb kupeugah haba nyoe. Meunyoe singoh lôn ka maté, Teungku hana teumpat lé neudeungoe. Kareuna hana ék lom dibeudôh move on ureuëng. Mantong peugah merdeka galak-galak, kareuna hana korban ureuëng nyan. Gohlom korban nyan singoh watée korban, barô ipeugah lagée kée peugah. Nyan korban. Hah? Ikée korban Teungku dari 1978 peugah peujuangan Aceh Merdeka. Hah? Nyang mangat peuté si Malik, nyang mangat peuté Muzakir Manaf, padum droe awaknyan. Geutanyoe deka-deka tiep uroe Tuhan nyang mangat awaknyan. Nyoe nyang peureulée lôn peutrang Teungku. Maka oleh sebab nyan, uroe nyoe droeneuh rakyat-rakyat nyang na di Aceh, piléh gubunur nyang kira-kira na harapan keu droeneuh. Neupiléh. Meunyoe hana neupiléh, neubeurangkat di Malaya. Jeuet. Neubeurangkat Malaya, cok neugara Malaya ayue. Hah? Ka na nyang hai neuduek lam neugara Indonesia. Jak u Australia, ka na galak bak neugara Australia. Nyan solusi jih. Bék neuduek di Aceh, hana deka-deka tiep uroe Tuhan, tapi brih rumoh tan. Nyoe harôh lôn peutrang bak ureuëng droe. Sayang that bansa lôn. Lôn korban nyang teurakhir Teungku. Ka seb. Ka seb korban lôn Teungku. Ka abéh peue nyang na. Ka abéh. Untông aneuk ku hana cre-bre. Ya? Ka na mantong ideungoe. Ha? Seumpat aneuk ku hai kudidik. Reubah teuh mandum. Na peue tapeutimang aneuk teuh lom. Nyang keunong nyoe, nyang keunong jih. Nyoe harôh lôn peugah bak syedara-syedara lôn mandum, bansa lôn. Jeuet peugah merdeka ureuëng nyang na péng. Jeuet peugah merdeka ureuëng nyang tinggai luwa nanggroe. Jeuet peugah merdeka ureuëng nyang na peundidikan. Jeuet tinggai nyang peugah Aceh Merdeka ureuëng nyang tinggai bak nanggroe beubaih. Jeuet ipeugah nyan. Hana meuikat ngon huköm Indonesia awaknyan. Beurangkapeue jeuet iprak, itot bendera jeuet, mupeue jeuet awaknyan. Han akan meuganggu Teungku. Meunyoe droe di dalam nanggroe nyoe Indonesia. Neuancam awai droe dipeuabéh. Nyoe nyang harôh lôn sampaikan, syedara. Weueh that, ka seb lôn saksi korban. Ureuëng laén hai tem peugah cit hana korban teuma seubahagian. Icok nikmat mantong. Pane jak peugah man. Nyoe kupeugah, bék sampai abéh keudè-keudè runcit lom bak peugah-peugah deka. Nyang ureuëng hana korban barokon. Nyoe lôn maksud. Ha? Neupeugah merdeka Teungku beuseb syarat. Habéh lôn peugah. Beuseb syarat. Peugah merdeka. Beuseb syarat. Peugah merdeka na lhée boh syarat Teungku. Saboh keukuatan peumeurintah di Aceh mat keudroe. Seumoga Aceh nyoe beujeuet tapeuseulamat SDA. Sumber alam jeuet tapeuseulamat di tanyoe. Nyan peukong nyan ilée. Meunyoe na ureuëng peugah, até tapeugah piléh gubunur nyan sambong jaroe nyan ureuëng pungo Teungku. Bék na deungoe. Bék na deungoe, nyan ureuëng pungo peugah haba nyan. Atau jih tinggai luwa nanggroe hana teupeue-sapeue. Ureuëng hana jak sikula, ka na péng ka le, jikira lagée tinggai luwa nanggroe. Hah? Nyan beuneupham Teungku dua. Nyoe harôh lôn sampaikan bak ulôn. Hah? Jadi meunyoe peugah Aceh merdeka, peugöt ekonomi lé di Aceh, lagée keuadaan laju. Minimal rakyat beuna lapangan kerja. Minimal pendidikan rakyat beugratis kiban cara. Nyan proses laju ilée. Baru nyang keudua adalah internasional beuna keukuatan. Beuna keukuatan. Nyan tugaih ureuëng droe luwa nanggroe. Payah meurunoe beuna jeuet bahasa Inggréh. Bék. Harus tasadar lagée neupeugah tanyoe gobnyan RI nyang meunan, nyang secara tidak langsung ka teukoh meunan. Neupreh lé, neupreh lé nungku bahasa Arab baru peugah haba waréh ilée. Nang buah bu droe, nyan buah haba rondong. Iya, nyan tika deklarasi droe nyoe. Beuhe kan? Dah hana sakét-sakét, beudôh calon droe gubunur, DPRA, DPRK, calon mandum. Karena nyan aturan Indonesia. Nyan lagée nyan Teungku nyang jeuet lôn bri penjelasan. Lanjut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Le 2 menit hana leubeh. Ah, buka mic droeneuh Bang Mukhtar 2 menit neutanggapi. Keunan ureuëng laén nyang leubeh carông. Bang Indan. Ah. Bos Indan. Irok bak Ada laju Bang Mukhtar. Nyan piôh ilée hai waréh. Sidroe ka kupiôh. Awak lam tiek Indonesia jok solusi kiban tadeungoe lé. Saban jih jak peulop tanyoe mandua awak nyan lam lai token bulut. Nyan tanyong keudroe na bab merdeka setiap teuk poh lhèe, oke. Nyoe kan birokrasi lé. Dong bèk lé Bang Mukhtar peutrang keudeh hana solusi keu nyan. Hana solusi bagi nyan, peutrang keudeh. Jeuet peutrang laju. Peutrang laju. Tron. Tapi kok bahagia. Kan Bang Mukhtar bak geukhem nyang galak deh. Angkeu khem keuban khem pi. Bang Mukhtar tak sentuh gob lé siap, boh, nyoe nak leubeh tajam, boh. Jet, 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 jet. Duduk lé Bang Mukhtar, boh. Jet. Beuna solusi bak droeneuh. Hai lôn jika awai lôn peugah, ureueng kureueng punya kapasitas, ka meunan. Berarti hana level lôn tamong keunoe. Angkeu bèk. Inoe level-level ureueng cerdas mandum. Nyang keu bèk neuseurang-seurang meurangkaho, nak seurang presiden meurangkaho, droeneuh nyoe hana argumen. Hai kan kana argumen lôn sekedar argumen. Jih kan na terbatas tanyoe argumen tanyoe. Hana peue, Jet, hana peue, lôn hana level di sinoe, hana masalah. Oke? Kan hana level Bang Mukhtar, bèk salah si droeneuh. Hai, hana argumen lé, dah beutôi berarti. Na level. Jeuet, jeuet, hana masalah. Oke, lanjut. Bèk beungèh-beungèh, bèk beungèh-beungèh, beuh. Hana beungèh, pane beungèh, pane jeuet beungèh tanyoe inoe. Teungoh tatamong lom. Oke, nah, oke, ada antu teupot. Ada antu teupot jeuet riwang lom. Nyoe tagantoe saya hana lé bak dadu. Oke, bos. Oke, bos. Oke, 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 Bang Mukhtar. Tuka lé. Kiban Waréh Putra neupeugah tanyoe, Waréh? Oh, nyoe ka kupiôh meunyo nyang Pak Pres peugah haba. Bang M, Bang M lagak ah. Nah, kan gobnyan geujak jok solusi, gobnyan ureueng Indonesia, geujak jok solusi untuk merdeka Aceh. Assalamualaikum, mandum saudara. Nyang pat Teungku Pendeta Arab. Yo. Waalaikumsalam. Cicém droe kudeungoe, hai tu. Syekh di sinoe jroh. Jadi geubi pemaparan nyan, maka geupeugah bèk sabe tanyoe bangai meuteugom untuk nyak tateupeue nyang kira-kira seulama nyoe gohlom tateupeue. Cuman bèk tadawa. Terlepas Syekh nyan hana beutôi bak mata Allah atau bak mata rakyat Aceh. Tapi paling tidak kan tadeungoe nyak leubeh terarah tanyoe. Hai, kiban tadeungoe. Dawa keupeue? Kiban tadeungoe lé, gobnyan ka geudeklarasi droe keu ureueng Indonesia Raya, saban lagèe awak nyoe, lagèe Muzakir Manaf. Gobnyan geubrok Muzakir Manaf karena lam Indonesia Raya. Di gobnyan pih lam Indonesia Raya, geujak jok solusi beuna. Kiban tadeungoe lé? Ha? Keu jih ketika tanyoe hanjeuet tabeuet peugah lé ureueng tuha, kon Quran jih nyang salah. Justru tanyoe nyang gohlom timang cara teumiké hana beutôi lom. Ha, meunan sit galak keu deka-deka keu Syekh peugah. Hai ka meuthon ka keubah haba geupeugah. Kapasitas tanyoe seubatai teuh. Meunyoe kadang tanyoe hari-hari bagi aluk bieng, ya ta-aluk bieng-bieng mantong. Na ngon teubi bu aneuk miet. Lagèe nyan jih. Nyang bèk taprotes-protes. Keu ka lheueh tapeugah, masalah hana beutôi nyan huköm nyan antara Syekh ngon Allah. Geutanyoe nyang na jeuet taberikan argumen berupa narasi nyang kiban persepsi tanyoe untuk tatantang nyan, nyan hana masalah. Cuman bèk takoh haba Syekh hana beutôi. Gobnyan kan punya hak juga sebagai sidroe manusia. Tanyoe mandum hamba Allah. Lagèe nyan jih. Hana takoh, hana takoh Teungku meutuwah. Sampai habéh geupeugah haba Pak Pres bunoe. Cinta nyang pakai. Hana takoh, koh, hana takoh. Ka geuyue tanggapi. Ya, jadi harus tatanggapi. Lagèe neupeugah tanyoe gobnyan RI nyang meunan, nyang secara tidak langsung ka teukoh meunan. Neupreh lé, neupreh lé Teungku basa Arab baru peugah haba Waréh lé. Nang buah-buah roh, nyan peugah haba rondong. Iya, nyan tika deklarasi droe bunoe. Ilong ka piôh, ka kupiôh bak pungo. Mana aku deungoe dayang lom rumoh sakét dah ya mubat. Ya. Ka geuteubiet dari pungo, roh, ka geutamong lam NKRI, ka lheueh geudeklarasi bunoe Pak Pres. Jadi ketika ureueng nyan mandua geujak jok solusi untuk Aceh, ilong han kupatéh lé. Karena ureueng nyan ureueng NKRI mandua. Maka jih kupeugah nyoe ka kupiôh ilong ka kumat cangkôi nyoe. Keu lheueh nyan, droeneuh neupeugah haba Waréh hana sesuai DP. Ha, Pak Pres. Ka kumat cangkôi. DP droeneuh, DP droeneuh, ya. Ka siap lampu untuk semua. Inoe aku nan de parangan. Jadi mata, jadi mata. Udang merah bacut dalam. Syeki ka mengaku pungo. Cuman makna dari mengaku pungo nyan, soe leubeh gét ngon tanyoe kalau mengaku pungo. Meunoe Teungku Blazer Arab. Teungku Blazer Arab. Putra nyoe peugah lé. Teuma putra nyoe peugah. Di Teungku Waréh nyoe, DP geuh NKRI impang si. Bèk lé, bèk lé. Timang lé. Hai, aci lôn timang lagi lé. Nyang keupeugah bèk lé, lôn timang. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, Presiden, bèk lé. Nyoe Bang Ujang hana peugah haba lom, nyoe ka geuék bunoe, bèk gadu gatok mik mantong u dalam ngon sidroe geuh. Ci buka mik lé, Bang Ujang. Jroh, jroh, rakan-rakan mandum, nyang sinarok, nyang mulia cit, Teungku Tuan Presiden, dan rakan-rakan mandum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, tiep-tiep aneuk bangsa nyoe ka dibi saboh peunanggong jaweueb, antara nyang kureueng muphom dan nyang ka muphom dan nyang ka bekerja dan teungoh melaksanakan aktivitas-aktivitas maupun di dalam NKRI maupun di luar NKRI uroe nyoe nyang na di dalam nanggroe. Jadi, tanyoe mandum peureulèe tateupeue, sabab keuhidupan dalam geunaréh peujuangan nyoe na rekam jejak. Mulai dari 100 tahun, 50 tahun, dan 20 tahun terakhir. Jadi, tanyoe deungon rekam-rekam jejak nyan, tanyoe tateupeue hana payah tapeugah si nyoe salah, si jih beutôi, hana peureulèe lé. Uroe nyoe solusi jih nyang seubeuna jih tanyoe uroe nyoe, mari bersama-sama tameurubah cara pikir, cara pandang, cara berintelektual terhadap kolaborasi dengan ureueng-ureueng nyang ka carông di ateueh dan ureueng-ureueng nyang ka geutinggai geutanyoe nyoe. Tanyoe beuna rasa selaras diri tanyoe terhadap peue nyang ka teujadi antara sesudah dan sebelum jih dan nyang akan datang. Jadi, beunalah tanyoe masukan-masukan dan solusi-solusi nyang akan takeureujakan ukeue demi aneuk bangsa dan generasi-generasi ukeue beucarông-carông. Bèk na lé dipeubangai-peubangai dan dipeumaob-peumaob. Nyan nyang peureulèe peugah lé phon. Nyang keudua, ukeue nyoe, tanyoe watèe hana le-le meunyoe taeu dalam dunia perpolitikan Aceh terhadap Indonesia dan dunia internasional uroe nyoe. Kan ka lheueh, tanyoe nyoe ka lheueh na bersolusi antara organisasi-organisasi nyang lôn dukung that lagèe RAT uroe nyoe. Berarti RAT uroe nyoe melakukan satu manuver bahwa sajih tanyoe nyoe ka jenuh. Di akhir abad nyoe, tanyoe ka jenuh dengan permainan politik-politik nyang na diperankan oleh intelektual-intelektual, aduen-aduen geutanyoe, gurèe-gurèe tanyoe nyang sedang berlangsung uroe nyoe. Jadi, sepatutlah sekiranya tanyoe merubah sikap nyang sebenar jih, peue atra sikap nyang akan tapeudong di nanggroe uroe nyoe. Bahwa sajih tanyoe harus na jaringan untuk membuat satu maklumat-maklumat nyang ka geuutus dalam negara. Berarti tanyoe harus tagrak organisasi-organisasi nyang berbasis Aceh tok harus beraliansi dengan paham-paham sistem pemerintahan negara Aceh uroe nyoe. Nyan uroe nyoe nyang tagrak. Jadi untuk merekrut generasi-generasi ke depan, tanyoe nyoe dari tameurumpok di komal-komal nyoe, di luwa komal dengan beraliansi dengan ureueng-ureueng nyang na di luwa nanggroe, akan lahirlah salah sidroe pemimpin-pemimpin nyang gèt ke depan dan menjadi panutan-panutan masyarakat nyang na di Aceh uroe nyoe. Adik tanyoe nyang gasien, nyang kaya, nyang sedang, nyan kon saboh peukara tentang menikmati politik-politik uroe nyoe. Meunan ilèe. Tulak gantok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin lôn na salah, lôn lakèe meu'ah. Lanjut ilèe. Bèrèh, bèrèh that nyan, bèrèh that nyan. Nyan, nyoe jeuet tanggapi, jeuet tanggapi nyang Pak Pres nyan. Nyan marah that geupeugah nyoe. Beutôi nyang lagak nyang ata Teungku Ujang peugah. Cuman nyang gohlom jeuet tasepakati peugah na negara Aceh. Roh geuh nyan hana sepakati lom. Hana lom na negara Aceh. Nyang na provinsi, provinsi Aceh. Jadi meunyoe nyan gohlom ék tateubiet, nyan lôn peugah nyan keu ureueng-ureueng pungo tu. Maaf, nyan ureueng-ureueng. Pak Presiden, maaf. Anda sedang berhadapan dengan di Komal ini dengan orang yang umurnya rata-rata di atas 40, bukan orang bodoh lagi. Coba Anda buka sejarah tanggal 22 April 2002. Apa kejadiannya? Suatu negara diperkecil menjadi provinsi. Siapa pelakunya? Anda termasuk alirannya di situ. Jangan bilang kita sama-sama udah tua, kita tahu sejarah rekam jejak perjalanan bangsa ini. Karena berbeda tempat aja, Anda di luar, saya di dalam. Jangan main-main. Kasih tahu sama masyarakat Aceh yang sebenarnya terjadi. Dari sistem pemerintahan dirubah jadi sistem provinsi. Neudeungoe ilèe. Ah, lanjut, lanjut. Jadi kan bunoe ka yue tanggapi bak lôn. Nyang bèk neupeugah Aceh nyoe negara, hana. Negara nyang na watèe masa Belanda, masa Jepang ka lôn peugah. Lheueh nyan geutanyoe deungon sukarela tajak juk Aceh nyoe lam NKRI. Lheueh nyan Indonesia ka icatat, ka idaftarkan keu PBB bahwa wilayah Indonesia nyoe dari Sabang sampai Merauke. Nyan na bak PBB. Geutanyoe adalah bahagian daripada Indonesia. Meunyoe nyoe gohlom ék neusepakati, pungo tanyoe teuk. Nyan pungo mandum. Boh ka jeuet. Nyoe lôn peugah bak droeneuh Syeki. Droeneuh nyang senior mungkin leubeh teupeu. Kiban cara keu negara dengan ditangkapnya pejabat-pejabat tinggi Aceh Merdeka di dalam forum pengadilan internasional di Belanda, bahkan tidak diselesaikan dan ditahan mereka. Berarti kan secara negara dibawa. Neuteupeue kan tuduhan-tuduhan pejabat Aceh nyang na di luwa nanggroe didrop? Mendirikan negara di atas negara. Mendirikan negara di atas negara. Nyan kan dengan nama negara geuba. Meunyoe kon nama negara ka diteun ka barosa jadi Abdullah hana nyang peugah keunoe gubernur. Tabah teunan barangkapeue jeuet, tapi iteun hana tajak Aceh nyang tapeugah teuh nama negara idrop. Meunyoe masalah peugah hana meudaleh kalau peugah, tapi na beutayakini di Aceh nyoe kon negara, provinsi. Nyan dilèe, baru tapeujuang Aceh Merdeka kalau peugah bunoe. Berjuang untuk jeuet saboh negara. Meunyoe tapeujuang idrop, itimbak, ipoh teuh. Nyan risiko. Tapi karena nyoe demi tapeujuang, rak ipoh pih teuk, 25 ribèe ipoh ureueng. Nyang bak tapeujuang Aceh Merdeka. Berarti ada indikasi yang tersembunyikan bahwa saji tanyoe mantong dalam negara, sistem pemerintah negara ka udép. Meunyoe meunan peugah. Bèk neugiring opini Presiden. Coba lagi yang lain, yang lain. Saya minta lain negara, na teuoh jih bentuk negara. Bendera jih na bentuk negara pun na mata wang. Nyan bentuk negara, lheueh na presiden negara. Lheueh nyan na wilayah, iduek lam wilayah nyan. Jadi na panglima prang, nyan kheun negara. Tapi meunyoe tanyoe kon hana, Teungku. Hana, nyang na Pangdam, Polda, Gubernur. Nyan beuharôh tapaham. Geutanyoe tameuikot ngon péng RI. Cuman geutanyoe taberjuang. Maka lôn peugah fase 1976 nyan ka jeuet keu produk gagal. 1976. MoU ka gagal cit. Inoe meunyoe peureulèe peumaju peujuangan lom peugöt beuna nyang beuhe. Beuhe peugah droe presiden negara. Idrop. Idrop hana peugah presiden negara, peugah presiden ALC, presiden DCRA. Hana idrop lôn. Jadi ingin taberjuang nyan meunan maksud lôn. Meunyoe nak peugah negara pungo. Ata hana nyan. Nyang keu lôn peugah lôn pungo nyan ka kuteubiet, ka trép. Meunyoe ureueng droe mantong beuteun, nyan mantong pungo kheun. Kon pungo gadôh akai. Cara seumiké pungo. Gadôh akai, meunan na gadôh akai. Meunan lanjut. Cut Syeki, mungkin meunyoe peungarahan lagèe nyan sang kureueng geupahami. Meunyoe jadi payah peugah, silakan. Bacut, berarti meunyoe tanyoe pungo, berarti jangan coba-coba menghentikan keinginan tahu secara spiritual bangsa Aceh hari ini. Itu sangat berbahaya. Saya ingatkan sekali lagi, jangan tanyoe lalé dengan anggapan-anggapan manusia-manusia yang hanya setengah misi dan visi mereka dan untuk kepentingan kelompok mereka dan pribadi mereka. Nyan lôn peuingatkan bagi bangsa-bangsa Aceh nyang uroe nyoe na di dalam nanggroe. Ingat nyan, ka jeuet meunan tulak kantô. Untuk jeuet tajak, jadi payah tarubah lé pola pike. 79 thon nyang lalu, singkat cerita tapeugah, ketika Soekarno ngon Daud Beureueh ju tapeugah. Ha, nyan hana lé anggapan negara, karena tanyoe ka bergabung. Setelah nyan, oleh Teungku Hasan Muhammad di Tiro, selaku duco Teungku Chik di Tiro, geupeugöt pergerakan untuk nyak teudong negara, tapi gohlom sah negara sampai uroe nyoe. Nyan nyang harôh tapahami lé. Masalah tanyoe tameunuet peugah, Syeki hana geularang tanyoe. Tapi geupeugah nyan beudugom bangai. Sama dengan pungo. Nyan lagèe nyan muphom jih. Ka, lanjut, lanjut, lanjut. Buka mic. Ka, bak militer lé, militer lé, bak. Ka geuh watèe. Ka militer bèk lé na simak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bak peugah haba ilèe nyoe. Militer, militer lé, militer lé. Meunoe rakan-rakan harus tapahami jinoe siat, posisi di Syehki. Nyan harus tapahami. Syehki dalam hai nyoe geuan geudong blah rot 01. Jadi narasi nyang geusampaikan lé gobnyan di setiap kesempatan menyerang pribadi sidroe Mualem dan peunakeun geupeugah teuntang hai merdeka nyoe, supaya geutanyoe bék tagrak lé merdeka, tapi tacoklah, tatuenglah saboh pilkada nyoe dalam NKRI, nyan tujuan gobnyan. Enteuk meunan lheueh pilkada nyoe gobnyan baru mulai keumbali gobnyan geupeugah masalah perjuangan, masalah merdeka, nyan pribadi di Syehki meunan. Jadi nyoe tanyoe harus tapahami neuduek nyan. Dan di tanyoe pih sebagai ureuëng nyang ingin kemerdekaan bagi Aceh nyoe, hana payah tapeusalah po pulan nyoe, po pulan jih. Jadi kon karena keadaan lagée nyoe, nyoe ka harus terjadi di Aceh ka pilkada. Cuma bagi geutanyoe nyang hana tajak pilkada, ya hana tajak aju. Hanjeuet soal. Sabab adak tagrak pih jinoe hana saboh dukungan nyang kuat, nyang kuat untuk geutanyoe grak nyoe gohlom na. Tapi ulôn pribadi terus terang lôn peugah lôn hana bagian dalam pilkada nyan. Nyan lôn tetap bak 00. Meunan. Jadi kan, tanyoe berbicara tentang hal kemerdekaan, meunyoe untuk tagrak gerakan senjata lom lagée awai, nyan hana mungkin lé untuk jinoe siat, hana mungkin lé, kecuali memang ka Aceh nyoe ka porak-porandakan, nyan mungkin saja terjadi lom. Tapi jinoe melalui jalur diplomatik. Jalur diplomatik arti lagée nyang ka geugok-gok di bak PBB. Nyan, meunyoe hana tagok-gok bak PBB, nyoe han jalan, nyoe cuma bak TikTok mantong atau bak abah-abah mantong kemerdekaan nyang tanyoe nyan. Nyan, jadi meunyoe memang tanyoe hana tagok-gok bak PBB, hana nyan, cuma watée tagok-gok di bak PBB, PBB jeuet dikalon inoe keadaan dalam nanggroe di bumoe Aceh nyoe. Meunyoe memang keadaan di bumoe Aceh nyoe, Aceh dalam NKRI nyoe aman, damai dan hana gejolak-gejolak sapeue, PBB hana respon. Ya, dak hék that gok-gok ideh hana respon PBB nyan. Sebab pakon watée di lhô keunoe u Aceh kan aman-aman mantong, hana karu-karu pih. Sabab pakon han teupakat tanyoe rakyat Aceh nyoe untuk tapeuék bendera bansigom Aceh. Han teupakat. Han teupakat watée pilkada kon hana jak mandum. Han teupakat watée Aceh. Jeulaih han teupakat. Nyang inan agak hék bacut nyoe meutheun. Sabab nyoe jalur tamuprang ngon sabe-sabe droe ka karu nyoe. Nyan awak ka kaya, nyan awak ka kaya jinoe na. Hana pungo jak tem bot seunjata lé nyan. Awak nyan. Panglima-panglima nyang ka kaya-kaya hana tem lé jak jak u glé deh. Jak theun nyamok jak lam bak seumeulé nyan hana pungo lé awak nyan lé. Peue-peue. Meunyoe na kombatan-kombatan nyang hana, nyang memang kokoh berdiri bak ideologi, nyan mungkin nyang gohlom na ék, nyang na menikmati kemewahan jinoe. Ha, ma posisi Pak Pres harus tapahami adak kiban that taputa ulée geutanyoe, geuan posisi jinoe kan dalam politik, ya, dalam pilkada. Cuma lheueh jeuet geupiléh kan karena KDP deh di Jakarta hana lôn teupeue kan. Tapi geuan jinoe na di Aceh, tapi geuan kampanye tentang Pak Bus. Ha, jadi bandum narasi geuan serangan ateueh pribadi Mualem. Jadi nyoe tanyoe harus tamaklumi, tanyoe bék tapeugah ilée tentang keuhai kemerdekaan bak Syeki. Ya, sebab geuan teungoh hai melalui jalur pilkada nyoe. Ha, meunan jih. Enteuk lôn tamah lom narasi jih, jinoe lôn pulang bak laén detektif na nyang pat nyoe. Ha. Lanjut Bang Arifa na nyang pat. Lanjut Bang Arifa. Ya, Syeki. Kiban, detektif, silakan. Keu bunoe kindan keu watée geuék phon putra geupeugah. Ya kon, bék kim, nyoe nak tadrah babé nyoe, dan bék peutreun kuindan. Okey, okey. Jas-jas pribadi. Ya, kok ama, kalau kujunggok kabeh. Keupeue neutreun Pak Pre? Nyan deungoe lé, nyan jeuet meunan jih. Nyan tron peue peutron na lé? Hana, geutreun keudroe geuh, geutreun keudroe geuh. Oh, nyoe peutron geutreun keudroe hom dah, meunyoe peutron tayang deh, jeuet ta cuti-cuti ucut sapo keu meunan. Maka. Phon peugah gob ortodok.